Maye ma Mbok Basaa. Paragraphe 51. Lingen a témb i mbai nyôgôl wéé, a añle bo le njel ni nwaa ba yéga woga maséé. A pôdôs ndôm ni makénd momasô. Me bak i éba bon béé liôñôl. Me éba bo jo, ndi i ba bé i éba nyuu yem. Ndi Mbok a nkon maséé ma yé le isañ a nyi bé. Me niiga njel lelaa Bamun a ga bagla. Me ñéba ki nye nkoñ u yé le Bamun a ga ôñôl. Jon a mal yi liôñôl jéé. A ga yén ha bé isi. A mal bagla ni sañ. Me héñhana nye kôô kiki mbañ a héñhana i mbom nan. A mal bañ añle mbok, ba yén i mbai yap, ba bot ñem i je kômôl iloo bijek bipe. Lingen lihaa jé jon li bi ti bo kômôl inyule li bi lôl i lép. Li yina ni ndôñ bôt yosôna le ba yék liaa. Hanano a kal ki ndôm le, Lihaa li mbañ li nyédék ni tôl. A kal ki ndôm le, Mbuwe a nhiôm hanano i pes mbañ, a ntééda bôt i bem gwét. Nye nye le, Di ga yén hana bisip bi baa, ndi to le me nti we man me bi bôn we. M'a héya we nyuu mingoñ, me timbhe we nyuu kiki bon ba mbañ. Nlal mbañ a ga gwal man wada nu a ga gwéé bé ni nwaa, nyen a ga bii man me ga ti len. Jôl jé le Sop. Ibale me héñha bé we inyu u lona i ngôñ, ki gwét bi mbai bi ga tjé we, inyule bi yé béba. Ndi bi ga yônôs lipém li mbañ. Yak kindak a gwé likak li man. Me noode soohe mbañ le a kébél i man nunu kiki a kébél we me. Ndi a nkal me le ndééñga yon i ga yih we jam. Me gwé bé ngôñ le i bôt ba pam lihaa, wada a ba nlimil u numpe. Nye a nkémhe bé me, ndi to pénda a mpénda bé ki to. Mut a nyagal jam i jôl li lihaa ni li ngok, nyen me nkuhul mam. Pehsama, Ligwéé li Ngoo Mbok Nyañ Mode Nsop. Paragraphe 52. Likak li nwii maa li kola bañ, Lingen a kôs jém, a gwal man mudaa mu likak li tina nye. Dilo di ngand bakugi di kola bañ le ba o man jôl. Mbok a o nye le Mbok. Lingen a sébél nye le Ngo Mbok. A kal le, Bôt ba liaa, bôlôm ntôñ lôñni bôdaa, môl ma bôlôm ma yé bikidik, ma bôdaa ma nlama ba mintandaa. A kal ki ndôm le, Me nugus man le u lamga nugus, ndi lakii u ba ngi tehna, jon me nughene nye. Me ño ki nye jôl, Me mboñ we hala i ngui mbañ. Len ki, me nugus we i ngui mbañ. Kee nyoo i lom, u nugus i man nunu. Mbok a bat lingen le, Me yube i man nunu malép tole me kôp ndigi nye malép nyuu yosô? Lingen a kal nye le, Yube nye malép, kal nye le nom kii liaa, tulus kii ngok, ngui kii mbañ. Boñ hala ngélé iaa. A kal nye le, U pot hala, u béñge nyoo. Mbok nye, Me boñ kii? A timbhe nye le, Jam u ga tehe, to jam u ga nok, to jam u ga kôs, wee jon li yé likak joñ li nsôk. Bibuk me mbôk kal we, u kal bañ gwo we ngi sék ñem woñ mu. Paragraphe 53. Mbok a ba a suhuk i lép, a hoñlak loñge yosôna. Nyuu i hoyok nye kii mut le maséé ma nol. A ba yube bañ man munu i lép, a podok bibuk nwaa a niiga nye. Ndi kwep le a yube bañ man i lép, a ba mbuibege inyu woñi le a tiga hôya bipôdôl bi lingen I muda a bôdôl ni nye. A mal ba ngwelnson, a telep yaga sép ki a ngii buli. A ba a nunuk lipémél li hiañgaa, a nok somb man i nsébél nye i si makôô. Ni nye a kal le, A ta, mut a ba a un. Makak moñ ma ba yaga ma kôli, ndi U loo ni un, jon mam moñ ma kidi. U ba u gwé kunde i tehe libii li mbañ li a lona i bem gwét. Yom i ba bé le i solop we. I bôt mam ma bé ben i tehe, ba nyik tehe mo inyu ngandak nihbe. Jon mbañ a ñumle we ndoñ yosôna i yi we ñem. A ñom me nughak. Me ga hôla i ni lingen. Men me mpôdôs mbañ le me nke bé me metama. Jon a nkal me le a ga sugus nson inyu yoñ. Hanano mut a nun a yé njel. Mbok a bat nye le, Wen u yé njee? Nye, Men me yé ngom. Ndi mut ntéñ a mbôn me, nyen a yé bisu, a ga bana jôl joñ. Paragraphe 54. Mbok a ba a hémba i man a kena. A gwéé nunu i woo a kenek nyemede. A pam i mbai ni bo ni baa. Lingen a sébél ki ndap a kal nye le, Ke luge, hala wee ti lipém, i mut nu ndôô wés a nlona, jôl jé le Ngom. Ki ndap a pam ni maséé makeñi. A sébél Ngom le, A lôm. Ngom a timbhe nye le, Me neebe we, ndi nlô woñ a yig lo. Me me yé Ngom Mbok. Mut a nlo me mbus nyen a yé Mbok. Nyen me nsébél le tata inyule a gwé jôl li nlô woñ. Mbômbô yé nu. Jon me nsébél nye le tata. Ngom a kal lingen nye, Mbok a nsômbla we bijek bi gwé môô ngandak inyule ñem wé u nhuñ, hala wee u mbet. Lingen a timbhe le, Me bi kôôba hala behee. Ba le bo mam ma mbañ ma bak bé ni makak, ki to len me yé le me kôs nye. Me meya me nyén ni bôt, jon me ngwés bé yén metama. Paragraphe 55. Ngombock a ba a nañak, mbañ a jôp i gwel nson inyu njel. I nom yaga jôga i likon li Ngombock le a biiba ni lihaa li mbañ. Lilôm nwee. Nwee.